Sumaq punchaw llaqtamasikuna, ñaña turaykuna, kay suyumanta hinallataq huk suyukunamantapas llankaypiña tarikuchkanchik willakuykunawan. Sumaq punchaw, Clodomiro. Sumaq punchaw, Marisol. Kunanmi tiqsimuyuntipi, tiqsimuyuntinpi warmikunapa punchawnin. Hatun napaykuyta chayaykachisun llapallan warmikunawan, warmikunaman. Llapallan warmi masiykunapaq riki sumaq punchaw raymichasqa kachun, hinapas kallpachakusun sapa punchaw. Allinlla kawsakusunchik ayllunchik ukupi, llaqtanchik ukupipas. Nispachaqa qallaykusunña willakuykunawan, kaykunam kunanpaq titulareskuna. Presidente Pedro Pablo Kuczynski nin, manam kay reglamento procuradorkunapaqa ñawpaqmanqa rinmanchu nispa. Chaynallamantaqmi kay denuncia procuraduríamanta nin, manam imatapas Odebrechtmantaqa chaskinichu nispa. Periodista wañuchiqpas musuq pruebakuna kachkanman. Huk runakunas hapirunman kasqa kay computadora nisqanta, chaynintakamas ayparunman kay wañuchiqman. Kunan punchawmi lliw mundupi yuyarin Día de la Mujer nisqan. Y chayraykum kay Perú suyu llaqta ukupi warmi policiakunata risqirun llankayninta. Chayqa chay kaypiñam ñuqaykuqa kachkaniku. Qamkunari televisorpa ñawpaq champiñachu tiyachkankichik. Chayna kaptinqa qallaykusunña. Trujillomanta pacham presidente Pedro Pablo Kuczynski kaynata rimariykamun. Manas payqa chikan Odebrecht empresamanta qullqita chaskikurqachu. Chaysi hawkalla kachkan. Astawan yachanapaq kikin presidentita uyariykusunchik. Presidente Pedro Pablo Kuczynski rimarimun kay Procuraduría ad hoc nisqanmanta. Yanqa rimaymi chayqa, manam imapas kay supuesto vínculo chayqa kanchu, contratasqaqa empresa Odebrechtwanqa nispa. Ñuqaqa manam imatapas chaskinichu Odebrechtmantaqa. Chaskispayqa manchakuymancha. Chaymi sumaq hawkalla purikuchkani. Trujillo llaqtamantapas yachachimunmi yanapakuyninta. Kay reglamento Ministerio de Justicia ruwachkan Canal Información nisqata hatipaytas atinko procuradores Estado nisqan. Funcionario públicokuna hatiytam atin imapas kay regla nisqanta profesionninpata. Chaynallamantaqmi Odebrechtmanta rimarintaq. Odebrechtqa llusqachkanñam. Manataqmi llusqispanqa imapas haykapas obrakunataqa sayachinqachu nispa. Odebrecht rimarimusqayman hinaqa kay Perú llaqtamantaq llusqikuchkanñam. Chaymi fiscalía kayta qhawachkan. Chaynallamantaqmi imapas obrakunaqa manam sayanqachu. Chaynallamantaqmi presidente chaykuntaq kay complejo arqueológico Chan Chan Libertad nisqanman. Kaypim apakurqa iskay kaq rimari Mancomunidad Macrorregional Nororiente nisqan. Chahaya huk kutitawan Alejandro Toledo qhawasqa kapurun kay California chay Estados Unidos suyupi. Ichapas kay diario República chayta qhawaykachin ñawpaq kamachikuq chaypi qhawaypi lluqsirin cafetería ichaqa chay waqtallanpi Universidad Stanford chaypi. Ichapas kay orden de captura ñankachkanña paypaq chay chaskirapusqan soborno chay Odebrecht chaymanta. Kamachikuq Poder Judicial Duberlí Rodríguez paymi nin kay ruwaynin kay Toledo Manrique chayqa qhawarichin mana allin kaqninta ichapas manaya justiciaman churakuyta munanchu imapas manan hukunchu nispa. Pichqa horas piña kachkanchis 34 piña. Mamallay mama, mamallay mama. Hinaraqmi atipanakuy kachkan chay currículo escolarmanta. Kunanja Héctor Becerril, hinallataq Yonhy Lescano congresistakuna mañakuchkanku chay curriculumanta género nisqa qillqa lluqsinanpaq. Hinaspa kaynata nichkanku tayta mamakunata tapukusunchik pikunataq uyan chay currículum nisqata pikunataq mana. Carlos Bruce huk congresistaqa kaynatam nin manaya chay género urquyllachu yuyaymanakunanchikmi imatataq nin, imatataq niwanchik chay currículum, chaytam allinta yachananchik. Pichqa horas ñam kachkan 35 minutos piña. Kunanja sejayapusun kay sipisqa casa periodista José Llaqtayuriki riqsisqanchik sinan ñan policía chay musuq pistas apananpaq pikunan kayta aparqaku chikan pachallapi ñan yachankumanña pin sipirqa kayta qhawaykusun kay willakuyta imaynan puririru. Riqsisqanchikman yachasqanchikman hina José Llaqtanutam siqururqaku. Anchapas llakikuypaqmi kachkan pipas maypas ayllukunapaq hinallamantaq wawqinkunapaq. Allinta yachanankupaq, allinta qatipanankupaqsi. Periodista Beto Ortiz paysi José Llaqtanupa mamanta allinta tapurispa qhawasqa kichasqa laptopninta qatipanankupaq pim maymi wañuchirqa hinallamantaq maymanmi aparqa chayta. Chaymi Ortiz rimarin agente dirinkri paykunaman kichasqas kay computadorata amigunpata manaña kutichimuptin. Mensajepas hukmankuna chayamusqa WhatsApp nisqanman, chayrayku pay llakikuspa kichasqa kay laptop nisqanta. Hinallamantataqmi Ortiz rimarin, rimasqakus kay WhatsApp nisqanta. Chaysi millay rimakuykuna chayamusqa, hukmankuna celularman, hinaptinsi pay llakikusqa, kayqa manam riki amiguychu wawqiychu nispa. Chaysi allilla yachaykusqaqa huk runaña rimamusqa kay WhatsApp celular chaynintakama. Kay sistema geolocalización nisqanmi hatipan. Kay nintakamas hatipasqaku kay suwata kay wañuchiqta, kay siquqta. Limapis purisqa, Chankaypis purisqa, Huachupis purisqa. Domingo 26 punchawta, hinallamantaq martes 28 punchawta. Kay suwakuna mana ima hayka willatapas saqiyta munarqakuchu, chayrayku kaykunapi purirqa. Hinaspansi aparusqaku huk maletapi. Allilla hatipaykusqam rikurimuchkan huk testimonio. Llaqtarunam kay centro poblado Antawasi sayan nisqanmanta rikurusqa huk carrota yuraqta yaykuqta. Chaysi huk ratuchalla carro kaypi kaspa 2-3 minutullapi husniriramun. Hinallamantaqsi chaymanta kay carroqa wapuchallamanña llusqiramun. Chaynampatam kay hatipaypi risqirichimuchkanku. Hinallamantaqmi Diario República rimarimusqanman hina productor kay televisionmanta Martín Suyón, compañeronmi kasqa Ortizpa. Paypas rinmansi kay imapas manifestación rimariq dirinkri nisqanman. Tukuyniraq willakuykunatam riqsichiwanchik ñuqanchik. Ministerio Público mañakuchkan 35 wata wichqasqa kananpaq ñawpa gobernador Ancashpi kaq César Álvarez. Paymi tumpasqa kachkan ñawpa consejero regional Ezequiel Nolasco wañuchisqanmanta. Limapi ñawpaq kaq fiscalíam tumpachkan kay Alvarista. Delito ruwananpaq huñunakuy qispichisqanmanta, hinallataq runa wañuchisqanmanta. Chayqa chay el Santa alcaldetapas paysi wañuchisqa. Hinallataqsi 27 sapaq runakuna kirisqa kachkanku. 5 horas ñam kachkan 38 minutos piña. Kajaya chaytaqa kunan punchaw raymichaskanchis kay punchaw warmikunapa internacional chaypin warmikuna agentes kay Policía Nacional Perú suyunchismanta anchata riqsiykusqa karapunku hinaspapas riki kay hatin hinaspapas ruwasqanmanta hatun chaymanta. Qhawaykusun imaynan puririrun kay willakuy. Qhari policiakunallachus mana suwakunataqa hapin hatikachan. Aswansi kamuchkanku warmi policiakunapas allin sunquyuq, allin kallpayuq, suwa hapiqkuna, suwa umajaraqkuna. Suboficial Nuiley Leiva Jiménez paymanmi chaykachin allin llankasqanmanta, suwa hapisqanmanta, kay distrito La Victoriapi. Ñuqaqa manejashkarani carrotam. Chaymi rikurpani pishqa runakunata yana carro ukupi, kay lawman waqlawman hawakachaqta. Chaymi balayu kasaku, carro ukupi. Ministra de la Mujer en Allamanta Poblaciones Vulnerables, Ana María Romero, paymi imapas llankayninta. Warmi policiakunapata risqiykun. Hinaspanmi rimarin, manam qhari policiallachu suwata hapin. Aswanja warmi policiakunapas suwakunataqa umajarachkanmi nispa. Rishinan kanja warmi policiakunata kay Perú llaqtapi. Kayqa manan aswan llankallapichu. Aswanja risqishiskanchi derecho de la mujer chayta. Chaynallamantaqsi Ministerio Interiorwan huk conveniota qillqarunku. Warmi policiyapaq, qhari policiyapaq, allin llank'ay ñawpaqman purinanpaq. Riqsinan kanja warmi policiakunata kay Perú llaqtapi. Kayqa manan aswan llank'ayllapichu. Aswanja riqsisqanchik derecho de la mujer chayta. Manataqsi warmi policiakunaqa suwallatachu umaqaran. Warmi policiapaqa kantaqsi sumaq sunqun. Pitapas maytapas yanapaykunanpaq, hinallamantaq machu payakunata yanapaykunanpaq. Suboficial Cintia Chaparín, Huánuco llaqtapi, yanaparusqa huk taytakuchata, picharusqa uyanta, hinallamantaq imapas pachata quykusqa, mikunata quykusqa. Ñanpin tarini wishushqata. Hinaspaymi pichani mikuchini, pachachini. Kunantaqmi kashkan Cieneguillapi. Kay imapas risqikuyta kuyakuyta, lliw policía warmikunaman chayaykachin. Kaymi apakusqa Día Internacional de la Mujer kasqanrayku. Sinchi paraja Limapipas kachkanmi. Punchaw qallariynin isqun uraspim comerciantekuna mancharikunku Real Plaza Mercadopi Vitarte llaqtapi. Paykunam ruwayninkunata qallarichkarqaku. Surco sutiyuq mayum puqchirparin, hinaspa chay localninkunaman ayparparin. Sinchi para kaptinya chayna kachkan. Chaypas chayllachu, basura juntam, aju juntam kanalkuna kachkan. Chaymi yaku mana maymanpas lluqsiyta atinchu. Hinallataqmi chay chayllapi callikuna yaku junta kachkara. Chay chaylla callikunapi. 5 horas ñam kachkan 42 minutos piña. Chaynan kachkan willakuykuna hatipasun bus kay empresa Virgen de la Asunción pin chimpayta munasqa riki kay kallpasapa quebrada kay Seco Mayo anchata riki apayapun kay Corrientes llaqa 15 pasajeros ichaqa chaypi yanapasqa karapunku chay wasimasi runakunawan. Gerente municipal Salitral Martín Arrieta paymi willarikamun mana ancha ima llakipas kanchu kay víctimas mortales. Kay busqa richkara kay distrito Canchaque chayman ichaqa kay apaqnin conductor vehículo policía hapirapun paytapas chay ruwasqanmanta. 5 horas piña kachkanchis 43 piña. Sapa miércoles hinam hatun yanapakuyta chaskikusun. Pitaq ñuqanchikwan kanja senamimanta pacham ingeniero Glicerio Canchari willawasun. Imaynataq kanja kunan punchaw pajarinpas llaqtanchikunapi. Rimarikamuy ingeniero Glicerio. Clodomiro Marisol imaynallam kachkan ñuqam kay sinamimanta willakuywan kay piña kachkani chay llapan llaqtamasinchikunapaq. Qanipa punchawmanta chisi punchawkamam kay paraja hinalla chayachkan llapan Perú suyunchikpi kay haway kusunchikpi hinam kay Tumbes Piura llaqtanchikunapi nishu llumpay para chayarun qanipa punchawmanta chisi punchawkam chaynallam chay Lambayeque La Libertad llaqtakunapipas chay Ancas chay lawkunapipas nishu nishutam paraja chayarun Hanipa punchawmanta chisi punchawkama chaynallam chay paraja chay Apurímac, Arequipa, Cusco chay llaqtakunapipas chaynallam chay nishu para chayarun hanipa punchawmanta chisi punchawkama. Pajarin mincha punchawpaja chay viernes punchawkama chay paraja hina chaynalla chayanja chay llapan Perú suyunchikpi. Chaymi kachkan kay Piura, Tumbes chay llaqtakunapi, Lambayeque, Cajamarca, La Libertad chay llaqtakunapipas chay nishu paras chay espaja chayarunja pajarin mincha punchawpaj chay viernes punchawkama. Chaymi kachkan kay uraytapas kay Ancash, Lima, Huancavelica, Apurímac, Arequipa chay llaqtakunapipas nishutam chay llumpayja paraja chay espaja chayarunja chisi punchawmanta chay viernes punchaw chay chaykamas chay paraja chayarunja. Chay sinamija chay willakuytam hankunapaq chay llaqtamasinchikunapaq chura allinta churamura chaymi nichkan kay Ancash llaqtamanta kay Tacna llaqtakamas chay paraja nishu llumpay para chayanja chay chisimanta viernes punchawkama. Kay willapiwan hawakuqmi chay nishu llumpay parapa chayasan chaymi kachkan chay Lima, Junín chay llaqtapi, Huancavelica, Ayacucho, Apurímac, Arequipa, Puno, Moquegua, Tacna chay llaqtakunapis chay nishu llumpay paraja chay espaja chayarunja. Chaynallataqma chay huk willakuy kachkan chay willakuyqa ninmi kay Tumbes, Piura chay llaqtakunapipas chay nishu paraja hinalla chayanja pajarin minchapaq. Chaymi kachkan kay Lambayeque, Cajamarca, La Libertad, Ancash chay llaqtakunapipas chay paraqa hinallas chayaspaqa chayarunqa. Chaynallataqma kunankamaqa Clodomiro Marisol kutimunaykama. Illapa rayo chay fatarini anchata manchaykachin Piura Sullana llaqta runakunata mana paykunaqa haykapas kaykutaqa riki hawarqachu kay fenómenos ichapas internautas kay redes sociales wichaykachinku hawaykunata maypin hawariku supay niraq kallpasapa parata may urmayapun yaqa 8 horas lliw ñankunata hatun ñankunata wasikunata huntarpachispa yakukunapas chaynan kachkan 5 horas piña kachkanchis 46 piña. Chaynan kachkan willakuykuna llaqtamasikuna chayñaqa ñuqanchikpas sayachaykusun tumpachata kutimusunña. Implicando a la propia comunidad a transformar el entorno en el que viven, hace que las personas empiecen a sentir el espacio como mucho más propio, ¿no? Sebab apa kita faham? Daripada jalanan inilah kita kena bina. The ideal world would be a place where there was less cameras and they were certainly more visible. Nuestro futuro hoy queremos que siga estando lleno de inspiración y que nos sigamos cruzando con más personas que llenen de color el día a día. Todos necesitamos vivir seguros, caminar por la calle en plena libertad, convivir pacíficamente, sin violencia ni amenazas y sobre todo sin temores. Código 7, para que juntos evitemos y enfrentemos el crimen. Porque todos somos partícipes del cambio. Código 7, con Roberto Wong. Desde el domingo 19 a las 7 de la noche por TV Perú. Radio Nacional nace cada día. Nace para informarte y que encuentres la noticia a cada instante y donde tú te encuentres. Nace para conversar y escuchar tu voz y la de los protagonistas de los principales acontecimientos en el Perú y el mundo. No importa dónde y con quién estés. Nace para divertirte con la música peruana en todas sus formas. Criolla, folclórica, tropical y muy pronto de nuevo con el rock. Radio Nacional nace cada día para ti. Nacional, la radio que nace cada día. Chaypiñachu kachkankichik. Kaqaya ñuqaykupas kaypiñam suyturayachkaniku. Ñuqanchik programanchikmi wanukuman chayaykachiwanchik. Chaypim 13 kuyayllapaqña payachakuna llallinakunqaku reina kanankupaq imaynanpi 13 muyuntinpi warmikunapa punchawnin kasqanrayku raymichakuypi chay mamakuchakunam kuyayllapaqña llaqtanku usu pachawan purinqaku llaqta kusikunanpaq. Kunanpunim Huánuco hatun plazapi akllanqaku reinata. Yachasunchiki pitaq akllashqa kasqanta. 5 horasñam kachkan 50 minutos niyuqña. Sumaqpuni chaynaqa lliw warmikunapaq allin kallpasapata paykunapaq napayninchis. Ichapas qatipasun willakuykunawan ñan chikan punchawkunaña kachkan riki qallarinanpaq kay yachay wasikunapi ichapas 200 warma erjikuna kay yachay wasi intercultural bilingüe Cantagayo chaypi ichaqa sasachakuypi churakuchkanku. Imaynanpi chayta tumpata yachaykusun hawarispa kay informita. Warmakuna iskuylaman colegioman kutiykarpananpaqmi 2-3 punchawllaña kachkan. Chaymi yachachiqkuna kay colegio Cantagallo Barrios Altos nisqanpi aswan yachachinanpas kachkaptin ukucha maskaypi kachkanku hinallamantaq hata llikniypi kachkanku. Warmakunapaqmi aswan sasachakuy kanqa. Hukaq sasachakuymi kamuchkan, hanras kamuchkan achkallay achka 2-3 metrullapi kay colegiopa watqanpi. Kaymantas aswan pututu kamuchkan asnarimuchkan kay hanra. Kayta pichanikun bibullanmanña, kaqmi huñuranakamun hanra. Wayran apamun chaymi asnamun wapuchata. Hukninkaq sasachakuytaqsi kachkan kay pozo séptico nisqansi aswan llusqirpamuchkanña asnasnaq. Kaypas sasachakuysi kachkan. Aswanqa riki unquytas apamunman kay 204 warmakunapaq. Kay pozo juntatinja aswan manan lluqsimunchu. Aswanmi warmakunapa bañunpi llusqirpamun, wak ukupi, asna asnaq. Directoram kachkan huk killallaraq escuelapi. Chaysi pay kay tukuy muruta ruwaspa llankamuchkan. Chaynallamantaqmi mañakun yanapakuyta municipalidad Rimacta yanapawachunkuya nispa. Pacha muyuriqninchikta waqaychasunchik. Wawra autoridadkunam chayaykunku hawariq los humedales de Albúfera de medio mundo sutiyuq uhu pampaman chaypim 2-3 kutiña tukuy ima kaq kañarhukun Vegeta llaqtapi Huacho provinciapi. Haynalla yaqa 20 hectáreas uhu allpa junku nisqakuna kañakurqaku. 35 hectáreasñam chayna kachkan. Kaykunatam yachananchik, ichaqa aswan llakikunapaq hinam kay. Ichapas llullankuta chay uhu allpata kañarqaku. 5 horasñam kachkan 52 minutos piña. Satipo llaqtapi kay Junín regionpi anchata ñan tarirunkuña huk kurkuta 15 runakunamanta chinkarisqanmanta kay lluqlla purisqanmanta rumikunawan mit'ukunawan riki. Chaypi ichaqa kachkan wawa 5 watachayuq pin maskasqa kara kay ñawpaq jueves punchawmantaraq. Chay ichaqa hatipachkanku maskayta huknin 2 runakunata pikunan chinkarapunku. 5 horas piña kachkanchis 53 piña. Sonqoy ukumanta hatun napaykuyta chaskiykuy Qusqu llaqta. Qusqupim Anta provinciamanta llapa runakuna kikin Qusqu kamachayaykunku justicia mañakuq. Imaynataq chayrikashan, imaraykutaq paykuna Qusqu kamarirqaku. Chaymanta astawan yachanapaq qhawachaykusun kay informita. Anta llaqtamanta pacha Qusqu huch'uy suyupi chayarimunku wayqipananchiskuna Ministerio Público nisqa wasiman. Chaypim paykuna mañakunku usqhaylla atipaqkuna qhawarinankupaq imanaqtin cooperativa qullqi huñukuq Bonanza wasi mana qullqi churasqankuta kutichinchu. Hinaspapas qunqaylla wasi oficinata Anta llaqtapi wisq'arparin chay llank'aq runakunapas chinkapunku. Fiestaykipipas regalokunata qusayki, chaymanta año nuevo Navidad chaypiq canastonnikikuna kanqa nispa niwaqtin señor periodista chayman nuqa chaynata qullqita churakurayku may sapi Dios nuqapas 10,000 solista churakurani. Mana kutichisunkichu ñuqa? Kutichiwanchu. Na chay engañaywanku, na imas tantotan qullqiki wachanqa nispa. Chay llapan qullqi huñukusqankun chinkarapun huk pacha illarillapi, manan ashka miraychu kanqa. Ichapas ashwantaraqmi wakchayachinqa chay wayqipananchiskunata, chaymi justicia nisqata mañakunku. Huaral chaypi iman karapun ichapas chaypi balón de gas anchata fatarirpaspa kañakuy hallarirpan huk wasipi maypi kay urbanización San Antonio chaypi ichapas hushñi wapuchata wasi masinkunaman riki haykunku kay nina anchata hatarirpaspan riki kañayta kacharirpan lliw kaqninta kay ayllupata pikunan lluqsirapusqaku kaqllanpi kay wasimanta ichapas chayarapunku chay bomberos Huaral Chancay chaymanta hinaspa riki tawa horas chaypi sayaykachinku anchata kay ninata maypin riki purinanpaq huk wasikunaman kachkara ñan policía chayta uskirichkanña pichqa horaspiña kachkanchis 55. Kayta uyariykusun Tarapoto llaqtapin policía hapirparin pichqa waynakunata imarayku paykunam huk waynakunapa sutinpi chay universidadman yaykunankupaq examenta huchkasqaku paykunaqa kay Limapim universidadman rinku paykunaqa riki aswan yachayniyuqñam kanku qhawachaykusun kay willakuyta. Agente policiakunam hapirun pichqa waynakunata kay pichqa waynakunam sasachayman churasqa yankuqta Universidad Nacional San Martinman kay Tarapoto llaqtapi. Hukninkaq yachaqmi kasqa Universidad Nacional San Marcosmanta. Hinallamantaqmi tawa yachaqkunañataqmi kasqa kay carrera mecánica nisqanmanta Universidad Nacional Ingeniería nisqanmanta. Paykunam riki rikusqa karun kay personal de área de admisión paywan. Allin hatun yachaqkunam kasqaku Lima llaqtamanta kay Universidad San Marcos Callao nisqanmanta. Paykuna chirimanku yachanakunku huk banda nisqawan kay Tarapoto llaqta ukupi. Kay millay wayna sipas ruwaqkuna qullqita chaskirusa 5000. Chaynapi wakin warmakuna yaykunanpaq. Kaypaq qipanpis kachkanman huk mamakucha. Hatipachkanku allintam kayta hinallamantaq wayna sipaskunatawan. Kay wayna sipaskunam apasqa karun kay División de Investigación Criminal Tarapoto nisqanman. Hinallamantataqmi fiscal Luis Sagastegui rimarin hatipanach kayqa allinta kanqa. Millaytam kay wayna sipaskunaqa kaytaqa ruwachkan nispa. Kunaqa Cejayapusun provincia de Lircay chayman Huancavelica chaypin aparikun riki kay punchawkuna tukuynin hachwa sumaqta hatun pukllay de San Pablo sutichasqa ichapas kayta añancharispa lliw ruwasqanmanta qusqanmanta pacha mamanchis kaypin ichaqa wayna sipaskuna sapankuna pukllankun yakukunawan talkukunawan allinta llimpiykukuspa riki kay lazukunawan huñuykanakuspa paykuna pura kay comunidad chaykunapi riki llaqta runakuna chaypi aparinku kay raymi chakuyta kay ruwakuyta barayuq chaykunata riki apanku pikunan aparichkanku kay raymi chaykuta tawa punchaw aparikun chaynan kachkan 5 horaspiña kachkanchis 58. Waykan llaqtayuqkuna imaynataq kachkan kichik Limapi tarikuq waykan llaqtayuqkunam mañakuchkanku llaqtanku distrituña kananpaq chayna kaptinsi aswan allintaña suwakunata tukuchinqaku hinallataq hatun llamkaykunapiña kanqaku astawan chaymanta yachaykusunchik. Ley declara interés nacional necesidad pública nisqan distrito Huaycán llaqtapi aswanqa richkarirpachin lliw llaqta runakunata paykunam kusisqa kachkanku hinaspankum ninku aswan kunanja kikinchicha maskana hawarina kanja autorianinchita nispa. Ñuqa kusisqan tarikuni Huaycán llaqtaqa distrito kaytan atirqa. Huaycán llaqtas risqisqa distrito ativitartewan chaynallamantataqmi nin kaytaqa risqrichina kachun congresista Úrsula Letonaman. Paymi kayta hawarirqa ñawincharqa kay proyecto ley nisqanta imarayku aswanqa riki ñawpaqman llaqta wiñarinanpaq hinallamanta kay servicio público nisqan allin ñawinchasqa kananpaq nispa. Ñuqaykuqa kaytan munaraniku ñawpamantaraq imamanpas riraniku Vitarteman Chosikaman kunan aswanraqtaq pasajepas wichirirun. Huaycán llaqtapis tiyanku runakuna 860,000 habitantes. 20% representan kay población distrito Ati Vitartiman. Chahaya chayna willakuykunata ñuqanchispas kallpacharunchis willaramunchis llapallan qankunapaq chayna hariki sumaqllataya Josefina Antesana Aurelia Palomino qankunapas raymicharukunchis lliw warmikuna kay Perú suyunchismanta tiksi muyumanta kay punchaw. Chaynapunim allin punchaw kachun kuna allin punchaw kachun llapallan punchawkuna qamkunapaq tiksi muyuntinpi warmikuna. Ñuqaykuwanqa pajarin kamaña. Pajarin kama. Caminando.